Жакъа ниж гьоболлъухъ руго муниципалитеталда бугеб гӀолилазул отделалъул бетӀерияй специалист Шамай ГӀумаровалъухъ. Шамай, дуе баркала заманги батун ниж къабул гьабуралъухъ. Хунзахъ муниципалитеталда жакъа къоялъ щиб хӀалтӀи гьабулеб бугеб гӀун бачӀунеб гӀел битӀараб нухде ккезе? Нилъеца байбихьана исана-сон военно-патриотический воспитаниялъ хурхараб «А ну-ка, парни» абураб военно-спортивная игралсан. ТӀоцебесеб проходить гьабун районазул школадул кьун нилъер Хунзахъ росулъ. Гьелда тӀаса хадуб гьаниб первое место ккарал лъимал нилъер ана Шамил хъалалде, гьениб нилъее ккун ана первое место. Хадуб республикалде ана, нилъер лъимал ритӀун, республикалде нилъее исаналъ нилъее кӀияб месталъ гъоркь ккун гьечӀо нилъ, но исана лъабаб место кканаха, призовой место ккун рачӀана лъимал. Нилъер районалда цоги байбихьана исана-сон акция ццан батӀи-батӀи. Бищун крупный кӀудияб акция букӀана совместно с Общественной палатой Российской Федерации, гъозул членги вачӀун, гъозул хӀалтӀухъабиги рачӀун гьолу, эстафета про это, гъоб киса-киго Россиялда проводить гьолуан, Дагъистаналда цохӀо нилъер гьаниван гъоб проводить. Янхала 500 квадратный метровги флаг раскрывать гьавун нилъер гьани, нилъер школьникацаги, гъозги цадахъ. Хадус иргалда проходить гьавуна «Письмо военных лет» илан букӀун акция. Лъималаца хъвана кагътал «Из прошлого» илан, гьел кагъталги нижер гьани сохранить гьавун вуго. Хадуси акция ан «Георгиевская ленточка», хадуси акция ан «Дерево Победы». Нилъер гьани цӀакъ гӀемер гъутӀи, элде нилъер цесана цечӀун архидал, нижеца исана хӀалтӀи гьун гъуздас сверун, именно волонтерацун доб хӀалтӀи, гъол гъутӀи чӀаракӀал, гъол гьанкӀун, халал два гьоркьор рукӀан ракъвар гъутӀи, гъол рахъун, гьел сверун паркал жани гьез гьеб хӀалтӀи гьуна. Хадуси акция букӀана нилъер киназулго 9 майхур кӀудияб акция совместно с отделом образования гьора, «Бессмертный полк». Гьениб где-то 5000 гӀанс чи общий гьалгӀартини малъан, дагьецин вукӀун атил гьелдасаги, гьеб кӀудияб акция гьенхалги гьунаха. Хадус мероприятие букӀана нилъер День защиты детей. Эбги изагӀан лъикӀун, изагӀан красочно, лъималазе рохизун анил кколаха. Гьанчис иргалда нилъ хӀадурулелха, жеги День молодёжи нилъер впереди, День Конституции вуго Республики Дагестан, жеги 12 къоялъ нилъеца отметить гьун, нехала День России, триколор акции проводить гьун, митинг проводить гьун ани районалда, нехала День памяти и скорби гьун, гӀадамалги ракӀарун. Гьанже жеги элтӀаса хадуги ракӀалда нижеда гьайзел гьанчи договориться рукӀана паркалда жан ток кьезе, гьалаб токалъул иш регулировать гьомахъарахала, паркалда нижеда, парк фонтан бугеалда нижер планах вуго гьайзе батӀи-батӀи играй лъималазда гьоркьо. И каждую неделю, в конце недели, цо бергьун чи вукӀин дартсал ракӀалда руго, лотол, шахматал, и как-то нилъер руги гӀолилал гьагъал жани собирать гьун, гъози цо развлечениял гьайз ракӀалда вуго. Бажанани ракӀалда вуго батӀи-батӀи кинай гӀадамалги ахӀун. Гьедин буго пока планал щивгинел хадуб халайлха. Дуца абуна, гьав, волонтерал рукӀунел цадахъ гӀемер хӀалтӀи абун мухлилун. Гьеб асли гъоз щи кумек нужее гьулел, гьелъул бицен бокьилеб мугӀ. Волонтераца битӀарайца ниже, щи нижер мероприятие олугуниги, кино мероприятиял цадахъ нижер волонтерал обязательно рукӀун, кино жо гьайзе гьола. Гъозул гьабсагӀатил руго книжкай рачӀун волонтерский. Нижец гъозул жиб-жиб гьора мероприятие, гъоб расписатал обязательно гъозул книжкалда, гъози ID-ги кьумаун, специально гъозул регистрационный гъоб жо вуго, регистрацияги гьун гъвасанце Росмолодёжасан, гъози кьур номерги гьун, под этим номером гъозул книжкаги проходить гьола. И нилъер Дагъистаналда кӀиго-лъабго балл щолядани, по России лъугьин чагӀазе до 10 баллов вуго, гьаб книжкалда рекъон гьагъал лъималазе кумек гьуун гьаб. И киналго мероприятие, гъол участие гьечӀ мероприятие нилъер букӀуна районалда гьолюги. Гьеб волонтерский корпусалда гъорлъи бокьар чи лъугьинелищ, ищи гъози къваригӀун кодор рачӀун яха? Доз ищи микъвана бокьар жидерго по желанию лъугьине гъол лъимал. Единственное, нижер единственное гъоб жо букӀуна, Нижеца тӀаде нижго хадуги ун, по несовершеннолетним комиссиялъул гъой гьасая ватӀимтги ячун, школадеги ун, нижеца единственное гьагъа гьоркьоса цо дагьаб проблемный лъимал вугони, гъозие гъодин жохъ интерес вукӀунар особо. Гъодин чагӀи нижецаго лъугьино, нижеца как бы изначально хагъу заставить тор гӀадин гьолгъол, ну, хаду наоборот гьагъал лъимал киназда гьоркьо даже наоборот лъикӀаги рукӀуна, наоборот ответственныйги рукӀун, хӀалтӀиги более лъикӀон гьол гьагъал лъималца, и там по школам тоже гъозуца да лъикӀалдехун хисул гьагъал лъимал. Цейсана цол жо букӀинчӀо гьеб, леб исана эбги гьунх нижеца. Нужеца хӀадурлъи гьабулеб буго гӀулилазул къо тӀобитӀизе, щиб программа буго нужеца гьелда? ГӀулилазул къоялъул жакъа дида пока точный дата айз кӀоларо, щай гурони, нилъер рукӀана общий 25 медалист районалда. Жакъа къоялъ нилъер 20 медалистасулгун результат лъалечӀо. Цо ясалъ проходить гьунги гьечӀо, ункъо чиясул пока результат до 10 числа гуро нилъеда лъаларо доб. Аб 10 число лъагӀаб результат лъарагу, может, 12-го, может, 13-го, Инстаграмалда лъела, нужер телевидениялъа новостисан айла, лъазал именно щиб къо гъоб бугел. Ну, кватӀизе ракӀалда гьечӀо 13-ил къоялъ хӀай кватӀизе. Совместно с Министерством по делам молодёжи гьайзе ракӀалда кӀудиял мероприятие. Цин радал, даже вплоть до утренней зарядки, цони титулованный спортсменги вачӀун, ну, ракӀалда жох эб жиги гъол рачӀинчӀ нилъеца ахӀун вугоха, рачӀинищил уже нилъе точно лъалароха, с 7 часов байбихьизе ракӀалда программа. ГьелтӀас хаду с 10 где-то бачӀине ракӀалдаго 17 район нилъер ани. Инхала та гъвавкӀинюха и образовательная программа, и экскурсии, и кинотеатрал нижеца хӀадурул гъоб ролик вуго гъоб бихьизай. Инхала онани велопробег, квест, инхал воркаутный площадкалда состязаниял, инхал бажара нижецаги йокьун буго, пока точно лъалароха, гӀадамал щвез ккола хохлъи нилъе росулъе гӀадамал, Кавказские игры гӀада, гьагъадина состязаниял гьайзе рокьун вуго бажаниха. Ну и ещё по всем спортивным этим спорткомплексам мастер-классалги хал титулованный спортсменал ахӀун вуго гьабсагӀатил, кинал пока рачӀинел лъаларо, киса-киго элги гьайзе йокьун бугоха мастер-классал гъоз. И центр традиционной культуры гъозул гъаги рукӀин вуго, мастер-классал гъозул пандур гьай, инхал риссарилъул, инхал цоги щи гъозул, ну, батӀи-батӀи гъоз гьолщина, гъоз маххьолщин мастер-классал гъозул гъаги рукӀин вуха. Гьединан кӀуди мероприятие гьайзу и в конце концертная программа къалаха для молодёжи. Щибаб риидал тӀобитӀула тӀолабго Северный Кавказалда «Машукил» уро форум. Гьелда нилъер исан гӀахьаллъи букӀине бугищ? Буго. ЦохӀо «Машук» гурониги, нилъер Россиял цӀакъ гӀемер руго форумал. «Таврида»ил ун буго, «Территория смыслов» буго. Ну, нилъер «Тавридал» исана кӀиго чи ин йиго. Гъол цо дагь популярный гьечӀо, потому что гъол на территории России цо дагь рикӀкӀад рукӀинлъа, гъой цо дагь чи гурун унароха. А «Машукал» ин йиго анлъго чи, анлъго чисул анлъго проектги буго ини, кӀвар кумек нижецаги гьолю эзи, ракӀалда буго гьеб анлъго проект нилъер районалда реализовать гьолеб хӀалалъ бергьинайзе. Эл щиб проектал рицине? Цо проект буго «Школа социального проектирования», как раз гьал «Машукалде» уйн вугони, гьаб батӀи бокьар форумалде уйн вугони, гьаб молодёжь хӀадурули, проект щиван хъвалил малъули, даже регистрация щиван гьайз кколил малъули, гьеб доб жолд хӀадурули вуго цо проект. КӀиго проект буго в сфере медицины. Дид битӀарасан эл щиван кин гъозул расписать гьун вугел лъаларо, и цоги кӀиго проект дида лъал букӀи, даже лъабго, туризмалъулги вуго. И нижее цоги бокьун бажанищел лъаларо, как раз районалъул, именно нижер хӀалтӀуе поддержка букӀун хӀалалъ по молодёжной линиеги, бицинариц вообще проектила, но доб проект бергьанани, нилъе цо дагь цӀикӀкӀун гӀарацги щун, гъоб ани реализовать гьайзе кӀван, нилъер молодёжалъе цо дагь пайда бугеб проект вуха. Молодёжь битӀар нухтӀе ккезазе йукӀине, сундасан нилъеца кумек гьайзе ккол гъози? Дози, в первую очередь, нилъер, диц аляр нилъер районалъул молодёжь гьедин къварилъи жадухъ гӀемер рукӀунилан. Тьфу-тьфу-тьфуха. Ну, нилъер районалъ къватӀир ругони, изан лъикӀ гӀолилалги руго. Цо къварилъи гьечӀи жо особо, цо Цо случайно гьоркьой ккарав чи гуронани, гьабсагӀатилал жани гьадинан айзе килищитӀун чи нилъер я в сфере ваххабизма гьечӀо гьабсагӀатил дид лъалеб къосейде. Руго нилъер подотчётные какие-то гъозул семьяги арун, элги, эзиги нижец кӀвар, гьел лъимал, гьезул лъимал нижец обязательно жиб-жиб мероприятиялде цос флаг кквезул обязательно государственная символика. Подотчётные руги семьязул, нилъер анищ ункъ-лъабго хутӀанил ккол дид гъоб, лъабго семьяго, гьел лъабго семьяхъул лъималгун, нижец эл обязательно жиб-жиб мероприятиялда рачине рачун, гьел тӀола, цол тӀон флаг кквезе, цол тӀола, например, ленточкой разе, сурат бахъизе, обязательно гъозул участие гьазе, я кечӀ рикӀкӀине, инхала. Гъол вовлекать гьачӀо нижец толаро. И, ну, наркоманиги, нилъер гьани гьалаб ахирзаман цуда гьечӀищха гӀодойича, илъулги юха. Особо проблемный молодёжь нилъер ани гьечӀил айз бокьун бугоха битӀарайца. Нилъеца щибаб санаялъ тӀобитӀулан гӀолилазул форум. Исана нужеда гьеб форум тӀобитӀиз ракӀалда бугищ? Форумалъул кинабго дица дир рахъалъан гьолищин хӀалтӀи хӀадурун буго. И спискалги хӀадурун буго. Спортсменазул спискалги хӀадурун буго, студентазул, отличниказул спискалги хӀадурун буго. И кино программаги, кино жоги хӀадурун буго. Нижеда гъоб ракӀалда буго, исан гьоль бугонани, Хунзахъ гьани росу лъайз ракӀалда буго. Гьанчи гьаб моцӀи жай нилъеда лъас кколха, нилъер глава щив вукӀунила. Дов цӀи, гьев глава вачӀине вачӀун, дов цӀи уже назначение гьунхад, уже точно бицинеха, кида гьоли, кикӀалда гьоли, инхала хис-бас букӀинищ, букӀинарищ гъолъулила. А так, гьайз ракӀал, конечно, буго. Бокьунги цӀакъ гьайз битӀарайцани. Именно тӀадилъул цо проблема ккечӀун вукӀине, цӀакъ гӀемер финансовый расход кколеб жо букӀун форум. Именно цо проект машукалъул эбгио нижер тӀадилъул со стороны гъодинан гӀарац нижедаго балагьиз кӀванани, цуда бигьа вукӀинаш районалсанги финансирование гьайзе. Исана гъоркьисал гӀадинан нилъе цуда гӀарац выделить толел чагӀиги дагьлъун вуха. Форум сам по себе гъуб цӀакъ гӀемер расход кколеб жоха. И нилъеца гӀадин гъуб цониги районалда гьолар гъодин расходалги гьун. ГӀисикъин грамота кьун, инхала, доб жо гьун гурони, нужеда лъалха нилъеца конвертаз жани денежное награждениеги лъола отличниказе, ахирис курсазе обязательно айпадалги росула нилъеца. Гьеб гъуб жол нилъеда исана гьайз кӀвечӀун букӀине гьула. Ну, щионги кӀвара хӀалхь, нижер бажар хӀалхь йикӀун гьайз нижеда ракӀалдоха. Гъоркьисалде данде исана нилъер гӀолилазул лъикӀ хӀасилал ругищ? Нилъер гъоркьисал данде спортивный рукӀинайищха руго, нужеда киназда бихьулеб, нилъер вахъан чемпион Европы вас. Васалу Бахрейналда гъварахъан чемпион мира. Спорталъ вахъалъан нилъер руго цӀакъ лъикӀ-лъикӀ достижениял. В сфере образованиеги нилъер изагӀан лъиялц олимпиадада росан местай. Инхалал он нилъер мединституталда президентский стипендия щолей яс йиго. И яс Атаева Мадинал он яс йиго. Не только во всех гӀемерис форумадиги уна, проекталги защищать, цӀакъ развитый лъикӀ яс йиго эги. Как раз гьанчи элъи красный дипломги щван, элъиги цоги гиничукьа яс йиго Заремаил он эги йиго, форумадаги кисги участиеги гьоле динго грантал гьелги доб жо проекталги защищать гьоле ясал элъиги щван красный диплом. Гьединго батӀи-батӀи институтадаги руго нилъер правовая академиялдого цӀакъ развитый вас, как раз награждение нижеца гьанив восунги йиго. Москвалда конференциялда ккана гьесиги первое место. Защитаги йион гьесул ини. Гьедин гӀолилал нилъер изагӀан вуго, да, как раз форумалда отметить гьайз ракӀалда руго нижеда эл. Инхал, гьединго даже руго нилъер гӀолилал внутри министерств хӀалтӀулелги ва жаниго гранталги защищать гьавунги, кӀиго-лъабго чи вуго гьединаги, гьелги ракӀалда вукӀанха, гьеб гьунани гьеб форумалда ракӀалда руго гьелги отметить гьайз нижеда. Инхал цоги гьел молодёжных результатазул ицунехъал отметить гьайз йокьун буго. Нилъер тӀоцеси сон 11-й годалъ проводить гьабун букӀан ккола форум. Дица проводить гьабураб форумазул нилъер руана 50 чи гӀечӀи отличник тӀубараго. Доб жо, начиная первый курс нижес рикӀкӀунаро, со второго курсаха. Исана нилъер руго со второго курса рикӀкӀани уже за 200 ар отличниказул количество. Нилъеда дол уже киналго награждать гьонци мажонар нилъехъ, элъ нилъеца гъоркьисала исанаги награждать толел цохӀо последний курсал, бакалавралги, магистралги. И общий специалитету чагӀиха, пятый курсалгиха. Дуца районлъул гӀолилазе щи гьарил? Дица в первую очередь гьарила сахлъи киназего. Хадуси очередь дие гьаризе бокьун буго, гьале жакъа къо лъагӀан, район ичӀезайчӀогон, гьадинан лъикӀун, киса-киего уровенезда нилъер район представить гьазе кӀол молодёжь гӀеги нилъер гьани районалда. Нилъер умумуца нилъер цӀакъ лъикӀа история тун буго. Гьаб история гьадинго продолжать гьазе кӀоли гӀолилал лъугьагихъ нилъерги. Гьалеха ахиралде щвана нижер жакъасеб передача, хал гьабуралъухъ баркала, лъикӀ рихьизе хъван батаги, хабарал лъикӀал рагьаги.